א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת ויגש. אה. שכוח נאכאמאל אלע בחורים וואס זענען דא, עס קומען, מען שטייט אויף פארטאגס, מען זיצט און מען לערנט, מען האקט שטיקער. מענטשן ווייסן נישט אז זיצט מען דא אין א אמת'ע בנין הישיבה, וואס דער בנין איז איינע פון די עלטסטע בנינים פון אלע ישיבות וואס איז דא אין אמעריקע, אזוי מיין איך. אדרבה אויב איינער קען מיך טרעפן א עלטערע בנין הישיבה, לאמיר זען. ווי אלט איז די בנין הישיבה? ס'איז נאך געבויט געווארן אין די צייטן פון צאנזער רב. Just perspective. איך מיין אז ס'איז 15 יאר פאר צאנזער רב איז אוועק איז דאס שוין געווען געבויט. און אין די בנין איז געווען, האט געוואוינט א גלח, א אנטיסעמיט וואס האט פיינט געהאט ווען אידן זענען אנגעקומען דא אויף מאנסי. ער האט נישט געקענט דורכטראגן געווען א אפענער אנטיסעמיט. און ער האט געמיינט אז אונטערברענגען אידישקייט דא וועט נישט לאזן אידן אריינקומען דא. און guess what? אין דעם הויז קומט ארויס תורה פאר די גאנצע וועלט. What a נקמה! What a נקמה! זיסע נקמה! Sweet revenge! טייערע בחורים שכוח פארן זיין די שלוחים פאר דעם. היינט, די היינטיגע שיעור איז געספאנסערט דורך איינער פון די תלמידי הישיבתינו הקדושה, וואס ער וויל דאס מנצח זיין, יא, הנצח על ידי תלמידי ישיבתינו הקדושה, לעילוי נשמת זיין הייליגן זיידן, הרב הצדיק ר' מרדכי בן רבי ישראל אלעזר, זכר צדיק לברכה, איז געווען די קאזשניצער רבי, ווער ס'געדענקט אים אין וויליאמסבורג, געווען א מוהל, ער האט געהאט יארן לאנג א בית מדרש אויף Keep Street, דער רבי זכרונו לברכה האט אים געשטעלט ער זאל בויען דעם בית מדרש, ער זאל האבן א קהילה דארטן, עוסק געווען מיט אסאך זאכן העלפן אידן, ס'זאל זיין א זכות פאר די גאנצע משפחה און פאר די תלמידי ישיבתינו הקדושה, און מען זאל זאל זיין טאקע זאל ברענגען שפע און ברכה און הצלחה און אלע בשורות טובות, אמן. נאכדעם וויל איך שנעלערהייט איבערחזר'ן דאס וואס כ'האב אראפגעברענגט דעם משה'לע חזן, האב איך באקומען אזויפיל feedback, קודם כל וויפיל מענטשן האבן געלאזט טרערן ווען זיי האבן געהערט דאס, און מונקאטשע אידן האבן מיך געזאגט ווי שטארק זיי האבן הנאה געהאט צו הערן וועגן ברוכ'ל, און דינוב'ער חסידים האבן מיך געזאגט אז ביי די יארצייט, ביי די יארצייט האט די דינוב'ער רבי געמאכט א הערליכע יארצייט סעודה און האט ארויסגעגעבן א קונטרס גם ברוך יהיה, אדער יא איך מיין גם ברוך יהיה אזוי איז גם ברוך, אוי איך געדענק שוין נישט די נאמען, ווייל די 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 אידן וואס ווייסן זאלן מיך correct ן. אויך האב איך הנאה געהאט צו זען וויפיל מענטשן פון איבער די וועלט האלטן מיט דאס, so אויב עטס קענטס יעצט אריינשרייבן פון ווי עטס watch טס, וואלט געווען א געוואלדיגע חיזוק דאס, שרייבט אריין דארטן, איינער שרייבט איך בין פון איך קוק אין ירושלים, איינער פון Garden State Parkway, איינער פון לאנדאן, איינער פון ווין, פון אנטווערפן, און פון איבעראל, עס איז א מורא'דיגע זאך, בכל קצווי תבל יפוצו מעינותיך חוצה, מען זעט ממש ווי די תורה ווערט פארשפרייט איבער די גאנצע וועלט, עס איז א מורא'דיגע זכות דאס, וואס די פריערדיגע צדיקים האבן נישט געהאט די מעגליכקייט צו קענען טון, די צדיקים פון פון אמאל זענען געווען גאוני הדור וואס אונז קומען נישט צו צו זייער שיך בענדל, אבער ווען זיי האבן געלערנט תורה איז נאר ווער ס'איז געזיצן דארט געהאט די זכות צו קענען עס הערן. היינטיגע צייטן מיט די כח פון טעכנאלאגיע, אזוי ווי דער הייליגער רבי אברהם לייטנער האט געזאגט אמאל ווען ער איז געווען ביי א פראטעסט אין וואשינגטאן די סי, האט ער געזען ווי די גרויסע כלים און televisions קומען צו גיין דארטן אינטערוויוען פרעגן פארוואס זענט פארוואס פראטעסטירט עטץ, האט ער געזאגט, דער אייבערשטער האט געשיקט די כלים אויף די וועלט מען קענען פארשפרייטן דעם דבר השם. קענסט דיך פארשטעלן? So מען האט היינט די כלים וואס קען פארשפרייטן דעם דבר השם, און אוודאי די וואס האבן נישט די כלים זענען דאך זיכער לכתחילה אריבער, אשריכם וטוב לכם, עטס הערטס עס אויפן hotline, אבער די וואס האבן די כלים איז אנשטאטס זען שטותים הערן זיי מיט און זיי האלטן מיט דעם שיעור, וואס א חלק, א גרויסע חלק פון מענטשן האבן מיך שוין געזאגט אז ס'האט זיי נישט נאר געהאלפן אויף דעם אז זיי הערן יעדן טאג אויפן וועג אריין צו ארבעט און אויפן וועג ארויס פון ארבעט הערן זיי שיעורים, נאר די אלגאריטם הייבט אן צו ווייזן זיי נאר תורה, זיי שיעורים נאך תורה נאך תורה. איינער איז צוגעקומען צו מיך זאגן, איך הער נישט דיין שיעור, פרעג איך פארוואס נישט? ווייל איך ווייס נישט, איך הער אויף YouTube, מארגן וועט מען עס שיקן אן אנדערע זאך. זאג איך אים, דו הערסט נישט מיין שיעור, איך זע דיך שוין פארוואס. ווייל ווען האסט געהערט מיין שיעור האסטו נישט באקומען קיין אנדערע זאכן, האסט באקומען נאר שיעורים. און חוץ פון דעם וואס דו גייסט ארויף אויף חקלרביואל dot com וועסטו זען ס'איז דא 10 מוסדות, מ'דארף נישט גיין חלילה וחס נאר אויף YouTube, ס'איז דא אזויפיל אנדערע, אזוי ווי איינער האט מיך געזאגט יעצט, ער האט ארויסגעווארפן דעם YouTube app פון זיך, ווייל ער האט געוואלט נאר צו הערן דעם שיעור, ער האט עס הערט עס דורך Spotify אדער דורך אנדערע כלים. וואס דארטן איז נישט דא אזעלכע נסיונות ווי אויף אויף YouTube וכו'. נאכדעם האט מיך איינער געזאגט א אינטערעסאנטע מעשה, ער האט געהאט א business appointment מיט איינעם, א business meeting, ער האט געמוזט זיך מיט יענעם טרעפן, ס'איז געווען אביסל א אנגעצויגענע מצב, ער האט געמוזט זיך מיט אים טרעפן און דורך גיין עפעס א זאך, ער זאל באקומען, ער דארף באקומען גרויס געלט פאר א, basically פאר investment. ער קומט אן דארטן און זיי הייבן אן צו שמועסן, ס'איז געווען אביסל ווי מ'זאגט אנגעצויגן די מצב, יענער האט נישט געוואלט עפעס, האט אנגעהויבן אראפצוקלאפן די זאך, האט אים געוואלט, אינמיטן האט ר' סנדר נאכגעזאגט עפעס א זאך וואס ער האט געהערט אויפן שיעור, זאגט ער איך האב יעצט געהערט אויפן וועג האב איך געהערט א שיעור, פרעגט ער וועלכע שיעור, זאגט ער חק פון יואלי לעבאוויטש, זאגט ער מיינסט אמת'דיג איך הער עס צו, ער נעמט ארויס זיין phone ער ווייזט אים איך הער עס צו יעדן טאג, ס'איז געווארן א שמועס פון דעם, און מער דארף מען שוין נישט זאגן אז דאס איז געווארן די deal, און ברוך השם ס'איז אריינגעקומען א גרויסע number דארטן, און די ביזנעס גייט ווייטער אן אויף א הערליכע פארנעם, so ס'איז א מורא'דיגע זכות. און אז מ'רעדט פון Garden State Parkway האט מיך אויך איינער אריינגעשיקט נעכטן אז ער איז געווען אויפן וועג, ער האט צוגעהערט די שיעור, און אינמיטן אז איז געווען ס'איז געווען פארגליטשט נעכטן די שניי מיט אלעם, ער האט, איך ווייס נישט פונקטליך וואס איז געשען דארטן, און ס'האט אריינגעזעצט דעם קאר אהין און צוריק און ס'האט אויסגעקוקט ווי עס איז א שרעקליכע זאך, ער איז ארויסגעקומען גאנץ אן א פעלער, און די קאר איז אויכעט געווארן, אזא מין accident וואלט געווען א שטארקע היזק. גאנץ שיין ארויסגעגאנגען פון דעם, און ער זאגט ס'איז זיכער א זכות פון דעם, ער האט מיך אפילו אריינגעשיקט די ווידיאו פונעם dash cam ווי מען זעט און מען הערט דעם שיעור אין די background, און ער איז ארויסגעגאנגען ברוך השם גאנץ אן א פעלער, אזוי ווייט ער האט עס ארויסגעלייגט אויף זיין status, און ער האט געזאגט א הודי לשם כי טוב כי לעולם חסדו, ער האט געקענט דאס האבן די זכות אז אפילו דורך זיין שוועריקייטן האט ער געזען די חסד פונעם אייבערשטן גראד, און נאכדעם. האט מיך נאך איינער געזאגט, א איד האט מיך געקאלט זאגן אז ער גייט דורך אסאך יסורים און ער פילט נישט גוט אסאך מאל, און ווען ער פילט נישט גוט וויל ער אריינגיין אונטערן blanket און ער האט נישט קיין ער האט נישט קיין כח צו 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 גיין דאווענען צו לערנען און גארנישט, אבער דעם דינסטאג זאגט ער איך האב צוגעהערט דיין שיעור, איך האב געזען דו פילסט נישט גוט, איך האב געהערט אויף דיין קול, איך האב געזען ווי דו ווי דו מוטשעסט דיך, איך ווייס איך ווייס דיך זאגט ער מיך ווי שווער ס'איז זיך קענען מצמצם זיין נאך צו פארלערנען א שיעור, איז ס'האט מיך געגעבן אזא חיזוק דאס. אז אפילו איך עס מיך געבן א מורא'דיגע אפילו מען פילט נישט גוט, מען קען ווייטער אנגיין, עס האט מיך געגעבן א שטארקע חיזוק פון דעם, און א מוסר השכל. אויך האט מיך מען רעדט וועגן דעם חזן, משה'לע חזן, האט מיך איינער אריינגעשיקט טאקע אז ער איז אוועק טאקע הונדרעט יאר אלט, און ער איז אוועק אן א קינדער. האב איך געוואלט אז די היינטיגע לערנען זאל אויך זיין לעילוי נשמתו משה שמעון בן מאיר, ער איז אוועק אן א קינדער, ער איז געווען א אייניקל פון די צווייטע ווייב פון רבי שייעלע. און האט עפעס א מעשה אויכעט וויאזוי ער האט עס געהערט אליינס פון די כלה, און און ער זאגט אז די רב שייער איז געווען ביי די חתונה, ס'געווען מענער איין זייט פרויען אנדערע זייט פאר די חופה, האט ער געזאגט כלה, ער דארף רעדן צו די כלה, געגאנגען צו די מחיצה, זאגט כלה, און האט אנגעהויבן צו פארציילן א גאנצע מעשה, און איך גיי נישט מאריך זיין מיט די מעשה יעצט, אבער א הערליכע מעשה, און און ער זאגט. אז ער איז געווען אין גן עדן, איך האב שפאצירט אין גן עדן זאגט ער, איך האב געזען וויאזוי עס קומט ארויף א גרויסן צדיק, מען לייגט ארויף זעק מיט תורה, מיט זעק מיט ספרים, אויף איין זייט פון די וואגשאל און ס'וועגט אראפ, און די אנדערע זייט איז דא אפאר כאלה עבירה'לעך, און די די ספרים האבן אראפגעוואויגן אזוי אז די עבירה'לעך זענען געווען אויבן, מיטן קומט צו קומט דארטן עפעס א מלאך און זאגט, אה אלע די תורה האט ער געלערנט, ער האט געדארפט האבן כבוד, ער האט געוואלט האבן דאס און יענץ, און פלוצלינג האט ער געגעבן א בלאז, ער האט געזאגט אז ס'איז גארנישט, ס'איז אלעס געווען נאר, כ'וויל זען, ער געבט א בלאז, פו! און אלע ספרים זענען אוועק געלאפן. און די אנדערע זייט האט אראפגעוואויגן, און מ'האט געזאגט גיהנום אריין אין גיהנום. ס'איז געקומען נאך ארויפגעקומען א שפעטער עפעס א קרעטשמער, איינער וואס האט געהאט אין א דארפס, א דארפס איד, ער האט געהאט עפעס א קרעטשמע עפעס אין א no place ערגעץ, קומט ארויף אויבן, און מ'זעקט אריין א וויירוס דארטן, און קוים ס'איז דא מיצקעלעך דארטן, קומט אריין א מלאך און ער זאגט, וואס? אויף אים? דו ווייסט וויפיל ברויט און עסן ער האט געגעבן פאר אידן וואס זענען געווען ארעם, האט מען אריינגעברענגט דארטן עסן און ברויט. און דו ווייסט אז נאכדעם וואס ער באמערקט איינער וואס האט נישט קיין געלט האט ער אים געלאזט שלאפן פאר בחינם דארטן, האט מען ארויפגעלייגט נאך זאכן. האט מען האט ער געזאגט דו ווייסט אז ווען מען איז אוועקגעגאנגען פון דארטן האט ער איינגעפאקט ברויט אז יענער זאל האבן אויפן וועג ביזן נעקסטן destination אויכעט, האט מען אויפגעלייגט נאך ברויט און נאך ברויט, ווילאנג ס'האט אראפגעוואויגן מער און מער און מער און מער, אריין אין גן עדן. האט געזאגט, כלה, געדענק! ברויט, ברויט און ברויט! יעצט קען מען גיין צו די חופה. זאגט ער, איך האב געהערט די מעשה פון די כלה אליינס, דאס איז געווען מיין באבע. so זיין באבע איז געווען די שטיף טאכטער, ס'טייטש די טאכטער פון די צווייטע רעבעצן פון ר' שייעלע. און איך האב שוין נאכגעקוקט אפאר זאכן האב איך געזען אז ער איז געווען, ער האט געהאט ניין ברידערס, און נעבעך זיינע זיינע אלע זענען אוועק ביים קריג. so האב איך געוואלט מאכן א שנעלע דערמאנען די נעמען פון זיין נשמה, האט נישט קיין קינדער, האט נישט קיינער ווער זאל ווער זאל care נעמען פון דעם, so העמער לערנען לעילוי נשמתו, זיין טאטע משה שמעון, יא, ניין ער איז געווען משה שמעון בן מאיר, זיין טאטע מאיר איז אוועק, געווען 40 יאר אלט, זיין מאמע איז געווען 38 יאר אלט, זי איז געווען די שטיף טאכטער. זיין מאמע געווען, יא, זיין מאמע, או, ס'איז זיין מאמע געווען די כלה, I guess. יוסף קרויס איז געווען זיין ברודער, חיים יצחק קרויס איז געווען זיין ברודער, אלע זענען אוועק ביים קריג. זיין ברודער פנחס איז אוועק ביים קריג, זיין שוועסטער שיינדל, זיין שוועסטער פעסעלע, זיין שוועסטער רבקה, זי איז יא געראטעוועט געווארן, זי האט געוואוינט נאכדעם אין ניו יארק. זיין שוועסטער גיטל איז אויך אוועק ביים קריג. זיין ברודער צבי איז יא געראטעוועט געווארן און געוואוינט אין ארץ ישראל סוף ימיו. און אז מ'רעדט שוין וועגן דעם, כ'האב עס נישט געברענגט דא, אבער wow, ס'איז שוין 11 מינוט. okay, וועט נאך אפאר מינוט. אבער שבת אין בית קייל דארטן ביי די מרא דאתרא רב יובנער האט מיך געוויזן א הגדה וואס ער האט ארויסגעגעבן וואס הייסט והגדת לבנך, און דארטן ווערן דערמאנט תורות פון גאנץ הגדה נאר פון צדיקים וואס האבן נישט זוכה געווען צו איבערלאזן קינדער אויף דער וועלט, און ס'איז דא אזויפיל גדולים וואס נישט גלייבן, famous גדולים וואס אונז ווייס מיר וואס ער וואס ער דערמאנט דארטן, און זיי האבן נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, אבער ער אלס א זכות האט ער געוואלט מאכן אז והגדת לבנך אז מ'זאל וויסן אז די קינדער זאלן לערנען תורה פון יענעם, און דארטן האב איך אדורכגעקוקט א הערליכע הערליכע שיינע beautiful הגדה, pictures מיט biographies, ער ברענגט רב שרה שנירער דארטן אויכעט, האב איך אים געזאגט שרה שנירער געלערנט חק, און אריינגעקוקט דארט אינמיטן זאג איך oh I found my grandfather זאגט ער, זאגט ער it's not a good sign, האט דו געטראפן א grandfather? עס קען נישט זיין, אז אויב ער האט נישט געהאט קיין קינדער איז ער נישט דיין grandfather, און אויב איז דיין grandfather דאן איז ער נישט אין מיין הגדה. זאג איך אים, אין א היכי תמצא האט זיך יא געטראפן? זאגט ער ווי ווייז מיך, you have to show me. ווייז איך אים, ער האט אריינגעלייגט א picture פון די קבר פון די באר מנחם, וואס געהייסן רבי מנחם בראדי, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער. זאג איך אים, קוק אריין, זעסט עס איז דא פול מיט נעמען ארום און ארום אלע אלע אויף די נוסח המצבה, צווישן איז דא נעמען ארויפגעלייגט מיט pen, מיט pencil ארויפגעשריבן. די אלע תלמידים, האב איך אים געזאגט, נאכדעם וואס ער איז אוועק, האבן אלע תלמידים געגאנגען און ארויפגעשריבן זייער נעמען צו ווייזן, האסט טאקע נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, but האסט איבערגעלאזט תלמידים. און זיי האבן אלע ארויפגעשריבן, ס'איז געווארן אנגעפירקלט מיט ער האט געהאט אסאך תלמידים, און דארטן איז מיין זיידע טשאבער רב געווען א תלמיד פון אים, שטייט דארטן שרגא שמואל בן בלימא, און מיין אנדערע זיידע רבי יוסף חייא ר' ברוך יודא בן דאס, אלע תלמידים האבן געשריבן ברוך יודא בן הינדא שרה, so מיין טאטנ'ס טאטע האט געשריבן דארטן, און אלע תלמידים פון פון מיין זיידעס, אפאר זיידעס וואס האבן ארויפגעשריבן זייער נאמען דארטן, זאג איך אים איך האב געטראפן מיין זיידעס נאמען אין דיין ספר, היכי תמצא. ער איז געווען נתפעל צו הערן דאס, ער האט נישט געוואוסט וועגן די מעשה, ער זאגט okay אם ירצה השם, אין די נעקסטע version אדער whatever ער גייט נאך אריינשרייבן וועגן דעם, וועט ער דאס דערמאנען און mention ען. שוין, יעצט גייט קומען, ווייסטו וואס, פארוואס נישט נאך אפאר מינוט? ניין? אז די וואס, אז די וואס יאגן זיך קענען דרוקן next next next, און אנגיין אנהייבן גלייך די די תורה, אבער אונז גיימיר נאך איין זאך זאגן ווייל די וואך שבת גייט זיין די יארצייט פון די רמד וואלי, און ס'איז שוין דארטן דא אפאר אידן וואס האבן מיך שוין גערופן, זיי זענען שוין יעצט אין ווענעציע, מען גרייט אן א הערליכע שבת דארטן, איז בעצם וואלט איך זייער שטארק געוואלט גיין, און ס'האט געהייסן איך גיי גיין אפשר, אבער איך האב למעשה זונטאג א דזשאב, אונזער אלעם בארימטן גערשי מאשקאוויטש מאכט חתונה, וועל איך זיין דארטן, במילא, וויאזוי? נישט קיין טשאבא אייניקל, but עס איז אזוי ווי א טשאבא אייניקל, גאנץ א גוטע idea דאס. גערשי, דו הערסט? די עולם מיינט ביסט א טשאבא אייניקל, ס'איז גאנץ א גוטע דאס. אבער גערשי מאכט חתונה זיין טאכטער, און גערשי איז מיך ווי א ברודער, ממילא קומט עס אויס ווי אזא טשאבער אייניקל. און איך האב גערעדט ביי גערשי'ס חתונה, און יעצט גיי איך יעצט רעדן ביי זיין ביי זיינע קינדער'ס חתונה, און ס'איז א גרויסע שמחה פאר מיך. אבער האב איך אזוי פטור בלי אפשר, פטור בלי כלום אי אפשר. so, וויל איך אביסל דערמאנען דא, וועגן רמד וואלי, צו מ'האט שוין אסאך גערעדט וועגן אים דא אין ישיבה. ער איז געבוירן נאך אין 1696, דאס איז א היפש א לאנגע צייט צוריק, און איז אוועק אין 1777, דאס איז אפאר יאר נאך, ס'איז 17 יאר נאך די בעל שם טוב איז אוועק. so ער האט געלעבט אין די צייט פון בעל שם טוב, אבער געלעבט אין איטאליע. ער האט געלעבט אין די צייטן פון די רמחל, ער איז געווען די רבי און די תלמיד און חברותא מיט די רמחל. און ער איז געווען די ראש החבורה פון די רמחל, ער האט געהאט חבורה דארטן. און ער איז געווען א דאקטער, א רופא המקובל אלוקי. so איז זיין יארצייט איז די וואך שבת, ר' משה דוד בן ר' שמואל, ער איז געווארן מוסמך צו רבנות ערב סוכות תפ ו, 300 יאר צוריק. יעצט תשפ ו, so תפ ו איז ער געווארן רב. אויף זיין קבר שטייט דארטן פה נטמן מעלת החכם הרופא המקובל האלוקי, האסט נאך קיינמאל נישט געזען אזא מצבה. החכם הרופא המקובל האלוקי. רבי משה דוד וואלי זכר צדיק לברכה, נישט יום ג' ז' לחודש טבת שנת תקל ז, אפאר יאר צוריק זענען מיר געווען דארטן, און זענען מיר געגאנגען דארטן אין די בית מדרש, איז א הערליכע הערליכע beautiful ארון הקודש דארטן, איך וועל אפשר קען איך ארויפווייזן א picture דא, beautiful ארון הקודש האבן זיי דארטן, און מ'האט געזינגען דארטן, מ'האט געדאווענט דארטן, געווען א הערליכע דאווענען. און פון דארטן האבן אונז גע walk ט צוזאמען די גאנצע עולם מיט כלי זמר פון די שול ביזן בית החיים, א 15 מינוטיגע walk, 20 מינוטיגע walk. אלע איטאליענער גוים זענען געפרעגט וואס גייט דא פאר, האב איך מסביר געווען פאר זיי אז אונז גייען מיט א צדיק וואס איז איינער פון די גרויסע צדיקים וואס אונז לערנען נאך עד היום זיינע ספרים, וואס ער ליגט דא אין פאדווא, און זיי זענען געווען אזוי surprised און אזוי proud, פאדאווא! bellissimo! מאלקאראטאנע! זיי האבן זיך זייער געפרייט, און עס איז געווען א גרויסע קידוש השם. כ'זעה איך קען עס אריינלייגן. און כ'וועל היינט זאגן א דבר תורה אויך פון אים, צו מיר גיימיר אנהייבן די פרשה יעצט פון ועתה אל תעצבו ואל יחר בעיניכם, כי מכרתם אותי הנה, יוסף הצדיק שטייט דארטן, נעכטן האבן מיר געענדיגט מיט דעם וואס ער האט געזאגט גשוני אלי קומטס נענטער צו מיך, און ער האט געוויזן אז ער איז מהול, ער איז נולד מהול, וואס האט ער געוואלט ווייזן דא? זאגט דער רמד וואלי אז ער האט געוואלט ווייזן אז די אלע זאכן וואס איז דורכגעגאנגען דא איז געווען תיקונים, מ'האט געדארפט דורכגיין תיקונים, און ער האט געוואלט ווייזן וואס הייסט נולד מהול, ער ווייזט וואס איז די וואס איז די די ברית? די ברית איז די תיקון די מידת יסוד. ווען איינער פירט זיך אויף ריכטיג און ער פירט זיך אויף דארף ווי עס דארף צו זיין, אזוי ווי יוסף האט זיך אויפגעפירט, מ'איז אים מתקן די מידת היסוד. האט ער געזאגט אז די גאנצע זאך וואס איך בין דורכגעגאנגען די אלע זאכן, איך האב מתקן געווען תיקונים, און קוק אן די מידת היסוד איז געווארן מתוקן, so במילא וועגן דעם איז די continuation פאר די נעקסטע פסוק איז ועתה, און דא האלט מען עס יעצט, און יעצט, אל תעצבו, ער זאל נישט ווערן טרויעריג מיט דעם וואס ער האט עס געטון אזא מין שווערע זאך, ואל יחר בעיניכם, עס זאל נישט זיין כעס און ברוגז אויף דעם אין ענקערע אויגן, אויף די אלע זאכן וואס איז געשען דא, כי מכרתם אותי הנה, אז ער האט עס מיר פארקויפט אהער דא, כי למחיה שלחני אלקים לפניכם, ווייל די גאנצע reason איז אז עס זאל אז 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 ער זאל עס קענען זיך דערהאלטן, ער זאל עס קענען survive ן, און ס'זאל basically די וועלט זאל קענען ווייטער אנגיין, אבער ער זאגט נאך מער, זאגט ער פארוואס פארוואס מ'האט געמאכט דעמאלטס דארטן אז מ'זאל נישט קענען מ'זאל נישט קענען שיקן א צווייטן, וואלט איך געקענט שיקן א צווייטן גיי קויף איין, זאגט ער האט מען געמאכט אזא הונגער דעמאלטס, זאגט ר' מאטוואלי אז מ'האט נישט גע trust קיינעם מיט קיין געלט, געב מיר, דו גיי נעם געלט און גיי pick מיר אויף, זיי שיקן א שליח, ניין זיי האבן געוואלט אלע קומען אליינס, אבער אלעס איז געווען א סיבה, אלעס איז געווען סיבות צוזאמגעדרייט אזוי אז זיי זאלן אנקומען דארטן, אז ס'זאל אנקומען צו די תיקון השלום. שלחני אליכם לפניכם, יא, כ'האב שוין אנגעהויבן מיט דעם, יא? זאגט דער הייליגער תרגום, אונקלוס, איך אהן, און יעצט, לא תתנשאון, תתנשאון, זאלסט נישט זיין טרויעריג, אין טערקיי, אין טערקיש, ווען מ'זאגט איינעם how are you, how you doing, זאגט מען nasılsın, nasılsın, און זיי ענטפערן iyiyim, אלעס איז גוט. איך לערן מיך אויס אין אלע שפראכן ווען איך גיי צו א פלאץ, וויאזוי מ'פרעגט how are you און וואס טוט זיך, די basics. אזוי ווען איך קום אן ערגעץ אדער ווען איך טרעף א מענטש פון א אנדערע לאנד, קען איך גלייך באגריסן, און ס'גלייך טוישט די מצב. אמאל א פרעמדע מענטש גיבט מיר א קוק אן, where you from? Turkey. nasılsın? אה, iyiyim, teşekkürler. so, אה, אוו, but אוי, פון דא ווייטער ווייס איך נישט. but ס'איז גענוג, מ'כאפט א שמייכל שוין, און און ס'איז דא די תעצבי מיט די יחר בעיניכם גייען אוועק. ועתה און יעצט, יא, איך איין לא תתנשאון, לא ישגב בעיניכם, הרי זה בנתן יוסי הלכם, אז מ'האט פארקויפט דא, הרי לקיימו שלחני ה' לקדמיכם, די אייבערשטער האט מיך געשיקט פאר ענק דא, כלמחיה, כדי עטס קענען ענק דערהאלטן דעם לעבן, כי, פסוק ו', כי זה שנסיים הרעב בקרב ארץ, ווייל יעצט איז שוין 2 יאר אריבער מיט דעם הונגער אין דעם לאנד, ועוד חמש שנים, און ס'וועט זיין נאך 5 יאר, אשר אין חריש וקציר, וואס איז נישט דא קיין אקערן, נישט קיין שניט, ווייל ס'וואקסט נישט גארנישט. הרי דנן תרתין שנין כפנין בגוי ערב ועוד חמש שנין דלית זרוע וחצודו. וישלחני אלקים לפניכם, און דער אייבערשטער האט מיך געשיקט פאר ענק, לשום לכם שארית בארץ, ולהכעיס לכם לפליטה גדולה, שטעלן פאר ענק א איבערבלייבעניש אינעם לאנד, און איך צו דערהאלטן ביים לעבן פאר א גרויסע רעטונג. דאס טייטש, דאס וואלט מען נישט געקענט survive ן אן דעם. און דאס אז מ'האט געשיקט אהער דא, איז געווען א וועג וויאזוי אונז האבן געקענט דעראטעוועט ווערן. שלחני השם קדמיכם שבוע לכהן שאר בערו, ולקיום לכהן שזוה רבה. שלישי. פסוק ח', ועתה און יעצט, לא אתם שלחתם אותי הנה. יא, איך, עטס האט געזאגט יעצט אז אז די אייבערשטער האט מיך געשיקט אהער דא, עטס מיינטס אז עטס האט מיך אהער געברענגט דא? עטס מיינטס אז עטס האט מיך פארקויפט דא? עטס מיינטס אז עטס האט דאס געטון דא? עה, עטס האט מיך נישט געשיקט אהער, כי אלקים, נאר דער אייבערשטער, וישימני לאב, און ער האט מיך געשטעלט דא אלס א פריינד און אלס א פירער לפרעה פאר פרעה. אזא מין close friend, זאגט רש"י לחבר ולפטרן, און אז טייטש א א ער support מיך, ער support מיך מיט יעדע זאך וואס איך טו, און און ער רירט זיך נישט אן מיך. און לפטרן קען מען אויך זאגן פאטער, לאב, לפטר, לפטרן, ניין דאס איז סתם א, ס'איז נישט דאס, okay. וואס? וויאזוי? א שטיצער, יא. א טאטע שטיצט, יא. א פאטער שטיצער. יא? אלע פאטער שטיצן? כ'האף אזוי. לפרעה, ולאדון לכל ביתו, און א האר פאר זיין גאנצע הויזגעזינד, און מושל, און א געוועלטיגער בכל ארץ מצרים, אין גאנץ לאנד מצרים, מכאן לא אתן שלחתן ישי הלכו, אלוהי מקדם השם ושבייני לאבא לפרעה ולריבון לכל אנש ביתו ושלום בכל ארדע מצרים. מהרי ועלי אל אבי, יאג זיך צו און ברענג מיך ארויף צו מיין טאטע, ואמרת, ניין, ועלי אל אבי און ברענג אראפ דא, מהרי גייטס, ועלי און גייטס ארויף, אל אבי צו מיין טאטן, פארוואס ארויף, ווייל ארץ ישראל זאגט רש"י איז העכער פון אלע לענדער, גיי ארויף צום טאטן, ואמרתם אליו און זאג מיך האבן ליב, ניין ניין, ואמרתם אליו און זאג פאר אים, כה אמר בנך יוסף, אזוי זאגט דיין זון יוסף, שמני אלוקים לאדון לכל מצרים, דער אייבערשטער האט מיך געשטעלט אלס א האר פון גאנץ מצרים, רדו אלי, קום אראפ צו מיר, אל תעמוד, האלט דיך נישט אויף. באמערקסט אז ער זאגט נישט שמני פרעה לאדון לכל מצרים, ווייל כאטשיג פרעה האט אים געשטעלט, אבער ער זאגט ער האט אלעס געזען דעם אייבערשטן, נישט דו האסט מיך אראפגעשיקט, דער אייבערשטער, נישט פרעה האט מיך געשטעלט, דער אייבערשטער האט מיך געשטעלט. אז מען זעט אלעס אין גאט, אזוי ווי שויתי השם לקראתי, שתרחמני עוד בגלותי, אפילו אין גלות, לעורר לבי לאהבתך, זעט מען אז ווי מען גייט, אז זעט מען אלעס די אייבערשטער, די אייבערשטער טוט דיך דאס, די שלעכטס, די אייבערשטער טוט דיך די גוטס, שבתך משענתך, היים רחמי, אלעס די אייבערשטער, דעמאלטס איז לעורר לבי לאהבתך, דעמאלטס איז אלעס מיט אהבה, פילט מען אלעס ליבשאפט, אפילו די קלאפ פילט מען ביי אהבה, און די גוטס ביי אהבה, ווייל מען ווייסט אז אלעס איז אונזער גוטער פריינד, דער קל מלך נאמן, דער אייבערשטער. פארגעסן צו ווייזן דא, איינער האט מיך נאכאמאל געשיקט דעם בריוו, מוז עס ווייזן, ס'איז handwritten. ווער האט שוין געזען א, ווען טוט מען נאך handwritten בריווס? דאס פון מצות זאת חנוכה, לכבוד המצוה איך קען נישט מלמד תורה רב בני ישראל רבי יואל לעבאוויטש שליט"א, ס'איז כדאי אנצומערקן אז ווען דו לערנסט פאר מושג קען מען עס אננעמען. Wow, דאס איז די most amazing compliment. ווייל מוסר איז זייער triggering, אפילו איך, ווען איך הער מוסר גיב איך צאם מיין, וואס? דו agree סט? האסט א מעשה אויף דעם? ס'איז נישט פאר יעצט? דארפסט מיר זאגן נאכדעם? קענסט מיר זאגן מארגן אן א נאמען? ער זאגט מען פילט ממש אזוי ווי ר' נתן האט געזאגט לקרב ולא לרחק, מען פילט ווי די ווערטער די אמת'דיגקייט פון אידישקייט און די שיינקייט, כה יתן השם וכה יוסף עד הסוף ועוד בעזרת השם יתברך. מענדל געפנער. שכוח, thank you very much. זאגט דער הייליגער נביא יחזקאל, מען גייט ווייטער דא אין יחזקאל, ווי מען זאגט דארט וועגן דעם וועגן גוג, די לאנד פון מגוג, און ער זאגט נבואה דארטן אז אין יענע צייט וועט ארויפקומען צו מיר צו געדענקען דיינע אלטע זינד, זיך אפצורעכענען פון דיר, און דיך צו באצאלן פאר דיין שלעכטס. איך וועל דיך איינרעדן ארויפצוגיין אין מצרים און מלוכה און מלחמה האלטן אויף ארץ ישראל. און וועסט מיינען וועסטו קענען אייננעמען מלחמה האלטן קעגן מיר. אבער דו האסט געדארפט נעמען אין באטראכט אז אזוי ווי איך האב זיי געהאלפן ארויסגיין פון זייער גלות, אזוי וועל איך זיי העלפן אויך יעצט און זיי נישט לאזן פאלן אין דיינע הענט. אזוי זאגט דער נביא בשם פונעם אייבערשטן אויף דעם גוג אין די future. מימים רבים תפקד באחרית השנים תבוא אל ארץ משובבת מחרב. אין סוף פון די יארן, איך וועל זיך צורעדן צו קומען צום לאנד וואס אירע איינוואוינער האבן זיך אומגעקערט צו איר, נאכדעם וואס זיי זענען פארטריבן געווארן דורך די שווערד פון פיינט. מקובצת איז איינגעזאמלט געווארן מעמים רבים, פון אסאך פעלקער על הרי ישראל צוריק אויפן בארג פון ארץ ישראל, אשר היה לחרבה תמיד וואס פאר לאנגע צייט איז געווען פארוויסטעט. אזוי ווי אונז ווייסט מען ארץ ישראל איז געווען אזא פארוויסטע לאנד, ס'איז געווען א גוי'אישע שרייבער וואס האט געהייסן מארק טוועין, און ער איז געגאנגען ארום travel ן די לאנד, די וועלט, האט ער געשריבן ווען ער איז צוריק געקומען, I was in Palestine שרייבט ער דעמאלטס, יענץ האט געהייסן דעמאלטס Palestine, און ס'איז פארוויסט און פארוואגלט, פאר מיילן ווייט קענסטו פארן, עס איז נישט דא קיין גארנישט, ס'איז אלטע חורבות און אלטע דאס, פארוואגלט, וואקסט נישט דא, ס'איז ממש א חורבן. אזוי ווי ס'שטייט אין רמב"ן מיין איך אז ווען אידן זענען דארטן דעמאלטס וואקסט אלעס ווען אידן זענען נישט דארטן וואקסט נישט. so דעמאלטס איז געווען דעמאלטס פארוואגלט אלעס. ויהי מעמים הוצאה און זי איז ארויסגעגאנגען ארויסגעצויגן געווארן פון די פעלקער, די פון אלע פארוואגלטע פלעצער זענען זיי ארויסגעצויגן געווארן, וישבו לבטח כולם און זיי אלע וועלן זיצן מיט זיכערקייט אין ארץ ישראל. ועלית כשוה תבוא און דו, גוג, וועסט ארויפגיין אויף זיי, כשוה, אזוי ווי א שואה, א שואה מיינט א פארפינסטערניש, א פארטילונגען, א holocaust. עס קומען דארטן כשוה תבוא, כענן לך, אזוי ווי א וואלקן לכסות הארץ וואס באדעקט דעם לאנד, תהיה אתה וכל אגפיך, אזוי וועסטו וועסטו זיין, דו און דיין גאנצע גרופע וועלן קומען ווי א וואלקן אייננעמען די גאנצע, איבער פארטיליגן די פלאץ, ועמים רבים אותך, און אסאך פעלקער וועלן זיין מיט דיך צוזאמען, אלע וועלן מיטהאלטן מיט דיך אז מען דארף אונטערברענגען דאס פלאץ. זאגט די תורה, זאגט דער נביא, כה אמר ה' אלוקים, אזוי זאגט דער אייבערשטער דער באשעפער, והיה, עס וועט זיין, ביום ההוא אין יענעם טאג, יעלו דברים על לבבך, וועלן ארויפגיין מחשבות אויף דיין הארץ, וחשבת מחשבת רע, און דו וועסט טראכטן א שווערן שלעכטן מחשבה, צו מלחמה האלטן קעגן דעם אייבערשטן, ואמרת, און דו וועסט זאגן, אעלה על ארץ פרזות, איך וועל ארויפגיין אויף דעם אפענעם לאנד, ס'איז אן א מויערן, זיי פילן זיך אזוי זיכער, זיי האבן נישט קיין מויערן, אבוא השוקטים יושבי לבטח, איך וועל קומען צו די שטילע רואיגע וואס זיצן לבטח מיט זיכערקייט, כולם יושבים באין חומה, זיי אלע זיצן דארטן אן א חומה, ובריח, אן א ריגל, ודלתים אין להם, און קיין טירן און קיין ריגלעך האבן זיי נישט, לשלוש שלל ולבוז בת, צו רויבן א רויב, להשיב ידך, צו צוריקקערן דיין האנט על חרבות נושבות, אויף די חרבות וואס זענען געווארן באזעצט מיט מענטשן, אלע חרבות וואס זענען אמאל געווען חרבות זענען געווארן אנגעזעצט צוריק מיט מענטשן, און זיי קומען ארויף דארט און יעצט זיי ווילן יעצט דאס אייננעמען, ואל עם מאסף מגוים, און צו א פאלק וואס זענען איינגעזאמלט געווארן פון אלע פעלקער פון ארום די גאנצע וועלט, זענען צוריק געקומען פון די גלות ארויף קיין ארץ ישראל, עושה מקנה וקנין, זיי זאמלען שוין איין שאף און רינדער און אנדערע פארמעגנס, יושבי על טבור הארץ, זיי זיצן אויף די הויכקייט און שטארקייט, טבור הארץ, אזוי ווי א מענטש האט א טבור וואס דאס איז די center פון א human body, אזוי ווי ס'איז דא אין די עגלה ערופה געדענקט מען אין די א מחלוקה אין די גמרא פון ווי מען מעסט, צו פון די קאפ ווען א body ליגט דארטן, צו פון די קאפ צו פון די טבור, וואס איז די חילוק? די קאפ איז טאקע די main זאך א מענטש וואס ער לעבט יעצט, אבער די טבור איז א מענטש ווען ער ווערט געבוירן, די ערשטע זאך איז די טבור, א מענטש איז connected מיט די cord, איז מען connected די טבור דארטן איז אלע sustenance קומט אריין דארטן, אלע sustenance, אלע שפע פון א מענטש ווען ער ווערט געבוירן גייט דורך די טבור. זיי האבן גענומען cut די cord איינמאל מען ווערט געבוירן, ווייל פון דא און ווייטער גייט אלעס דורך די מויל, און ס'איז א נייע סיסטעם, אבער די טבור איז די ערשטע וועג וויאזוי ס'קומט אריין, so די ארץ ישראל איז די וואס ברענגט אלע שפע אויף די וועלט, איז די איז די העכסטע פלאץ כאילו די דארטן איז די פלעץ פון דארטן איז קומט שפע אויף די גאנצע וועלט, און דעם ווערט עס אנגערופן די טבור הארץ. רשי זאגט על גובה וחוזק הארץ וכטבור זה שהוא אמצעי של אדם ומשופע מכל צדדיו. זאגט די הייליגע שלמה המלך זאגט אין משלי, כחומץ לשיניים, אזוי ווי עסיג צו ציינער איז נישט קיין גוטע זאך. וכעשן לעיניים, אזוי ווי וואלק רויעך צו אויגן, כן העצל לשולחיו, אזוי אויך א פוילער, ווען איינער שיקט א פוילער זאל טון עפעס, wrong idea. ס'איז אזוי ווי עסיג צו די ציינער, און אזוי ווי וואלקן צו די אויגן. It's a nay nay. Don't don't don't. יראת השם תוסיף ימים. דאס וואס מ'האט מורא פונעם אייבערשטן, דאס פארמערט יארן, ימים מיינט צו זאגן אייביג גוטע טעג, אורך ימים אז ביי, לאנגע גוטע טעג, ושנות רשעים תקוצרנה, און די יארן, אפילו די יארן פון די רשעים ווערן קורץ, פארוואס? because זיי זענען limited נאר צו די physical pleasure וואס lasts זייער קורץ און ס'בלייבט stuck דא, versus די טעג וואס א טאג פון יענע וועלט איז סאך מער און לענגער ווי א יאר פון די וועלט וואס איז פארקורצערט און ס'האט נישט קיין שום lasting. תוחלת צדיקים שמחה. תוחלת איז דא, ס'איז דא האפענונג פון פון תוחלת, תוחלת צדיקים, די האפענונג פון צדיקים, שמחה איז א פרייד, פארוואס? ווייל ווען זיי האפן עפעס ווערט עס מקוים, זיי גייען מיט אזא מין positivity אז זיי גייען, אז טראכט גוט וועט זיין גוט, זיי האפן אזוי אז ס'גייט געשען טאקע, און מילא געשענט עס. ותקוות רשעים תאבד, די מין האפענונג פון די רשעים, זיי ווייסן נישט צו ס'גייט געשען צו נישט, זיי האפן נאר, אבער זיי האבן אזא, זיי don't believe it fully, תאבד, ס'קומט, ס'ווערט פארלוירן, ס'קומט נישט. מעוז לתום דרך השם, די וועג פונעם אייבערשטן איז א שטארקייט פאר דעם תם וואס פירט זיך מיט תמימות, און מחיתו, און א בראך איז לפי אלע אבן פאר די וואס טוען עבירות, די וואס טוען אומרעכט, זיי ווערן דורך דעם געשטראפט. צדיק לעולם בל ימוט, א צדיק גליטשט זיך נישט אויף אים, גליטשט זיך נישט אויס אויף שטענדיג. שבע יפול צדיק, ער פאלט טאקע אבער וקם, שטעלט זיך אייביג אויף, so ממילא אפילו ער גליטשט זיך, גליטשט זיך נישט אויף אייביג. ורשעים, און די רשעים לא ישכנו ארץ, וועלן נישט רוען לאנג אויף די ערד. זאגט די הייליגע משנה, זבחים פרק י א, משנה א', דם חטאת שניתז על הבגד, די בלוט פון א קרבן חטאת וואס האט זיך אויפגעשפריצט אויף א קלייד, הרי זה טעון כיבוס דארף מען דאס אויסוואשן. ס'דא א פסוק, זאת תורת החטאת אשר יזה מדמה על הבגד, יכבס במקום קדוש, דאס דארף מען וואשן אויף א הייליגן ארט, מ'דארף עס וואשן מיט איינע פון זיבן באשטימטע special וואש materials, נאר די בלוט פלעק אליינס. ס'האט הלכות וויאזוי מ'וואשט עס אין א הייליג פלאץ. אף פי שאין הכתוב מדבר, אלא בנאכלות, כאטש די תורה זאגט נישט נאר אזעלכע קרבנות חטאת וואס ווערט געגעסן, וואס זייער פלייש עסן אין די גיהנום, שנאמר וואס ס'שטייט דארטן במקום קדוש תאכל, אויף במקום קדוש זאל עס ווערן געגעסן אויף דעם הייליגן פלאץ, אחד הנאכלת, סיי די בלוט פון א קרבן חטאת וועלכע מען עסט, ואחד הפנימית, און סיי די חטאת וואס מען שפריצט די בלוט אינעווייניג אין היכל. אזא קרבן חטאת ווערט נישט געגעסן נאר פארברענט, טעונת כיבוס, דארף מען עס וואשן אין א הייליג פלאץ, שנאמר, תורת החטאת, דאס איז די דין פון חטאת, לערנט מען אויס פון דעם תורה אחת לכל החטאות, די זעלבע הלכות איז פאר אלע קרבנות פון חטאת. משנה ב', חטאת פסולה, א קרבן חטאת וואס איז פסול געווארן, אין דמה טעון כיבוס, וויבאלד זיין בלוט גייט נישט ווערן גענוצט יעצט, וויבאלד ס'איז פסול געווארן, דארף עס נישט, האט עס נישט די הלכה אז מ'דארף עס וואשן דארף עס ווערן, דארף עס נישט ווערן געוואשן דארטן, בין שהיה לה שעת הכושר, סיי אויב די קרבן האט געהאט א צייט ווען ס'איז געווען כשר, בין שלא היה לה שעת הכושר, סיי האט נישט געהאט קיין צייט בכלל ווען ס'איז נישט געווען כשר, איזהו שהיה לה שעת הכושר, שלנה, אויב די קרבן האט איבערגענעכטיגט, ושנטמאה אדער די קרבן איז טמא געווארן, ושיצאה אדער איז ארויס אינדרויסן פון די עזרה און ס'איז פסול געווארן, אבער פארדעם איז די קרבן יא געווען כשר, ואיזהו שלא היה לה שעת הכושר, וואס די מיינט שנשחטה אויב מען האט עס גע'שחט'ן חוץ לזמנה, אינדרויסן פון די צייט, וחוץ למקומה אינדרויסן פון די פלאץ, ושקיבלו פסולים, און אויב די פסול'ע מענטשן האבן אריינגענומען את דמה אין א כלי שרת אדער געשפריצט זיין בלוט. משנה ג', ניתז מן הצוואר על הבגד, אויב ס'איז ארויף אביסל בלוט פון די האלז פון די קרבן חטאת אויף א קלייד, אינו טעון כיבוס, דארף מען דאס נישט אויסוואשן. מן הקרן, אויב ס'איז ארויף אויף א קלייד בלוט פון די ווינקל פון מזבח, קרן מיינט די corner, יא, פון מזבח, שוין געשפריצט געווארן אויף די מזבח ווינקל, און מן היסוד, אדער דאס איז שוין די איבערגעבליבענע וואס מ'גייט ביי שיריים וואס מ'דארף גיסן אויף די יסוד, אינו טעון כיבוס, דארף מען דאס נישט אויסוואשן, נשפך על הרצפה ואספה, אויב פון די קרבנ'ס האלז האט זיך ארויסגעגאסן בלוט אויף די ערד פון די עזרה און מען האט עס צוזאמגענומען און דערנאך איז עס ארויפגעגאנגען אויף א קלייד, אינו טעון כיבוס, דארף מען עס נישט וואשן. ווייל די בלוט טאר מען שוין נישט שפריצן אויפן מזבח. אלא הדם שנתקבל בכלי, מען דארף נישט וואשן נאר אזא בלוט וואס מען האט עס גלייך פון האלז געשאכטן און אריינגענומען אין א כלי, וראוי להזויה, און די איז גוט צום שפריצן אויפן מזבח. ניתז על העור, אויב עס ארויף די בלוט אויף א פעל, אויף עור, אויף פעל, עד שלא הופשט נאך פאר מען האט עס אפגעשינדן פון די בהמה, אינו טעון כיבוס דארף מען עס נישט וואשן. משהופשט, אויב מען האט עס שוין יא אפגעשינדן, טעון כיבוס דארף מען עס יא וואשן, דברי רבי יהודה האלט רבי יהודה. רבי אליעזר אומר, אף משהופשט אינו טעון כיבוס אפילו מען האט נאכדעם וואס מען האט עס אפגעשינדן דארף מען עס נישט וואשן. אלא מקום הדם, נאר מען דארף וואשן נישט מער ווי די פלאץ פון די בלוט, ודבר שהוא ראוי לקבל טומאה, און אז מען דארף נישט וואשן קיין זאך אויף וועלכע עס איז ארויף בלוט, נאר אויב די זאך קען טמא ווערן, וראוי לכיבוס, און עס איז גוט צו וואשן, מען קען עס וואשן. משנה ד', למשל דאס מיינט רעדט מען פון אויב עס איז אויף א האלצערנע כלי ארויפגעגאנגען, כאטשיג א האלצערנע כלי קען טמא ווערן, דארף מען עס נישט וואשן ווייל א האלצערנע כלי קען מען נישט וואשן נאר קראצן. משנה ד', אחד הבגד, סיי א קלייד פון וואל אדער פון flax אדער פון אנדערע מאטעריאל, ואחד השק, סיי א זאק, נישט קיין זאקן, א זאק מיין איך צו זאגן, ואחד, פארוואס הייסט זאקן א זאק? ווייל ס'איז א קליינע זאקעלע, לייגסט אריין די פיס, א זאק, יעצט איז איינגעפאלן, איר מיינט ס'איז א sack אין ענגליש, זאק, סיי א זאק ואחד העור, און סיי פעל וועלכע עס איז ארויף אויף זיי בלוט פון א קרבן חטאת, טעונין כיבוס במקום קדוש, דארף מען עס וואשן אין א הייליגן פלאץ, און שבירת כלי חרס, צעברעכענע ערדענע כלים וועלכע מען קאכט אין דעם קרבנות פלייש במקום קדוש, דארף מען אויך מאכן אינעם הייליגן פלאץ, און מריקה ושטיפה בכלי נחושת, דאס אויסשווענקען און אפוואשן, וואס מיינט מריקה און שטיפה, וועט מען שוין לערנען באלד, במקום קדוש איז אין א הייליגן פלאץ. זה חומר בחטאת מקדשי קדשים, דאס happens to be איז הארבער ביי די קרבן חטאת ווי ביי אנדערע קדשי קדשים וואס זענען עולה און אשם. משנה ה', בגד שיצא חוץ לקלעים, א קלייד וואס איז ארויס אינדרויסן פון די הויף פון בית המקדש, נכנס, דארף מען צוריק אריינברענגען ומכבסו במקום קדוש און עס וואשן אין הייליג פלאץ, נטמא חוץ לקלעים, אויב דאס איז טמא געווארן, למשל א טויטע שרץ האט עס אנגערירט אינדרויסן פון הויף פון בית המקדש, קרעו, זאל מען עס גלייך צורייסן, ווייל דעמאלטס הייסט עס שוין נישט קיין קלייד, איינמאל מען צורייסט עס, ונכנס דעמאלטס ברענגט מען עס צוריק אריין ומכבסו במקום קדוש און מען וואשט עס אין הייליג פלאץ. כלי חרס שיצא חוץ לקלעים, אויב א ערדענע כלי וואס איז ארויסגעגאנגען חוץ לקלעים, נכנס, דארף מען עס צוריק אריין טראגן ושוברו מען זאל עס צוברעכן במקום קדוש אין הייליג פלאץ, נטמא חוץ לקלעים, אויב עס איז טמא געווארן אינדרויסן פון בית המקדש, און מען טאר דאך קיין טמא'נע זאכן נישט אריין טראגן אין בית המקדש, נוקפו מאכט מען דעם א לאכעלע, ונכנס, און מען ברענגט עס צוריק, איינמאל ס'האט א לאכעלע הייסט עס נישט קיין כלי געהעריג, ונכנס און מען ברענגט צוריק אריין ושוברו במקום קדוש און מען צוברעכט עס. משנה ו', כלי נחושת שיצא לקלעים, נכנס ומורקו ושוטפו, מ'זאל עס אריינטראגן אויסשווענקען און אפוואשן במקום קדוש, נטמא חוץ לקלעים, פוחתו זאל מען עס מאכן אין דעם א גרויסע לאך. ונכנס, און מען טראגט עס אריין ומורקו און מען שווענקט עס אפ, ושוטפו און מען וואשט עס אפ במקום קדוש. אחד, משנה ז', אחד שבישל בו, סיי מען האט געקאכט קרבן פלייש, ואחד שאירע לתוך רותח, סיי מען האט אריינגעגאסן הייסע קאכעדיגע קרבן פלייש קאכעדיגע זאכן, אחד קדשי קדשים, סיי גאר הייליגע קרבנות ואחד קדשים קלים, סיי גרינגע קרבנות, טעונין, דארף מען מריקה ושטיפה, אויסשווענקען און אפוואשן. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, קדשים קלים, אינן טעונין מריקה ושטיפה. רבי טרפון אומר, רבי טרפון זאגט, אם בישל בו מתחילת הרגל, אויב מען האט געקאכט אין דעם כלי אין אנהייב פון יום טוב, יבשל בו את כל הרגל, מעג מען שוין קאכן, מען דארף זיך נישט אויסוואשן אינמיטן, מען קען עס קאכן א גאנץ יום טוב. און נאך יום טוב מאכט מען די מריקה ושטיפה. חכמים אומרים, חכמים זאגן, זמן אכילה מריקה ושטיפה, עס זאל נישט זיין מער ווי די צייט פון עסן, און פון ווען מען ענדיגט די עסן, די קאכן די כלי, ביז ווען מען שווענקט אים אויס און מען וואשט אים אפ. מריקה כמריקה, וואס הייסט מריקה? זאגט אים, כמריקת הכוס, אזוי ווי מען שווענקט אויס א כוס. און שטיפה, די אפוואשן איז אויך כשטיפת הכוס, אזוי ווי מען וואשט אויס א כוס. מריקה, מען שווענקט אויס זאל זיין בחמין מיט הייס וואסער. די שטיפה און די אפשווענק זאל זיין בצונן מיט קאלט וואסער. והשפוד און די שפיז והאסכעל איז א אנדערע tools וואס מען גענוצט דארטן אין די בראט אייזן וואס הייסט אין די ברטנורא שרייבט גראדילא וואס איז א גרידל. מגעילין בחמין דארף מען כשר'ן מיט ווארעם וואסער. משנה ח', בישל בו קדשים וחולין, אויב מען האט געקאכט קרבן פלייש צוזאמען מיט חולין, או קדשי קדשים וקדשים קלים, אדער מען האט געקאכט צוזאמען פלייש קדשי קדשים מיט קדשים קלים, אם יש בהם בנותן טעם, אויב ס'איז דא אין זיי וויפיל עס געבט אריין א טעם, הרי קלים נאכלים כבחמורים, זאלן די גרינגערע געגעסן ווערן אזוי ווי די הארבערע מיט די הלכות. ואין טעונים מריקה שטופה, מען דארף עס נישט מ'דארף עס נישט אפשווענקן. ואין פוסלין במגע, זיי פאסן נישט דורך אנרירן. רקיק, וואס איז אזא מצה, אזא שנגע ברקיק, וואס האט אנגערירט א אנדערע פסול'ע מצה פון א מנחה, וחתיכה בחתיכה, אדער א שטיק פון כשר'ע קרבן פלייש האט אנגערירט א שטיק פון פסול'ע פלייש, לא כל הרקיקין ולא כל החתיכות אסורין, זאג איך נישט אז די גאנצע זאך איז געווארן איצט אסור, נאר אין אסור אלא מקום שבלע, מען ברעכט אראפ די שטיקל, און נאר יענץ וואס איז געווארן איינגעזאפט יענץ איז געווארן פסול, otherwise די איבעריגע זענען גוט. זאגט די גמרא, זבחים, דף קט"ו עמוד ב'. תניא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק וגם הכהנים הניגשים אל השם יתקדשו, דארטן געווענליך די כהנים האבן נישט געדארפט, אבער דא ביי די מתן תורה האט מען געבעטן אפילו די כהנים זאלן זיך אויך הייליגן, זיי קומען אן צום אייבערשטן, זאלסטו זיי ווארענען זיי זאלן נישט ארויפגיין צום בארג סיני, אזוי האט דער אייבערשטער פאר משה רבינו. רבי יהושע בן קרחה אומר, רבי יהושע בן קרחה זאגט, זו פרישת בכורות, וואס הייסט די כהנים? מיינט מען די בכורים, אז די בכורים זאלן נישט ארויפגיין אויף די בארג סיני. רבי אומר, די פרישת נדב ואביהוא, דאס מיינט מען צו זאגן די כהנים, ווער זענען די כהנים געווען דעמאלטס? נדב ואביהוא, אז זיי זאלן נישט ארויפגיין. פרעגט די גמרא בשלמא למאן דאמר זו פרישת נדב ואביהוא, דער וואס זאגט אז דאס אז דאס מיינט אז א ווארענונג אז אז נדב ואביהוא זאלן נישט ארויפגיין, היינו דכתיב, מאכט sense דער וואס ס'שטייט אין פסוק, נאכדעם וואס נדב ואביהוא זענען געשטארבן שטייט הוא אשר דיבר ה' לאמר, אז דאס וואס דער אייבערשטער האט געזאגט זאלן בקרובי אקדש, אז מיט מיינע נאנטע מענטשן וועל איך ווערן געהייליגט, דאס טייטשט נדב ואביהוא, אלא למאן דאמר זו פרישת בכורות, היכא רמיזא, ווי איז מרומז אז נדב ואביהוא, מיתת נדב ואביהוא, וואס אז משה זאגט הוא אשר דיבר ה', ווי האט ער געזאגט, דכתיב וואס עס שטייט ונועדתי, ענטפערט די גמרא דכתיב וואס שטייט ונועדתי שמה לבני ישראל, איך וועל דארטן משכן באשטימען צו די אידישע קינדער, ונקדש בכבודי, איך וועל ווערן געהייליגט מיט מיין כבוד, לערנט מען אל תקרא בכבודי אלא במכובדי, מיט מיינע מכובד'יגע מענטשן, דבר זה אמר הקדוש ברוך הוא למשה, דאס האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה, ולא ידעו, מען האט עס נישט געוואוסט עד שמתו בני אהרן ביז די קינדער פון אהרן נדב ואביהוא זענען געשטארבן. און כיוון שמתו בני אהרן, אזוי ווי די קינדער פון אהרן זענען געשטארבן, אמר לו האט משה רבינו געזאגט צו אהרן, אהרן אחי, מיין ברודער אהרן, לא מתו בניך, דיינע קינדער זענען נישט געשטארבן וועגן עפעס אנדערש, אלא להקדיש שמו הקדוש ברוך הוא, נאר פאר קידוש השם, צו מקדש זיין דעם אייבערשטנ'ס נאמען. כיוון שידע אהרן שבניו ידועים מקום הן, אזוי ווי אהרן האט געוואוסט פון משה, אז זיינע קינדער זענען באטראכט פון די נאנטע מענטשן פונעם אייבערשטן, שתק האט ער געשוויגן וקיבל שכר, און פאר דעם שווייגן באקומט מען שכר, שנאמר, אזוי ווי ס'שטייט, וידום אהרן, אהרן האט געשוויגן. וכן בדוד הוא אומר, אויך ביי דוד המלך שטייט, דום לה' וסחור לו, מיינט מען אף על פי שמפיל לך חללים חללים, כאטשיג וואס זענען ביי די מלחמה געפאלן אזויפיל הרוגים, עד שתוק זאלסטו שווייגן, וכן בשלמה הוא אומר, עת לחשות ועת לדבר, פעמים ששותק ומקבל שכר על השתיקה, אמאל איז גוט אז מען זאל בלייבן שטיל, מען באקומט שכר פאר דעם, און פעמים מדבר, אמאל איז גוט מען זאל רעדן, מקבל שכר על הדיבור און מען באקומט שכר אויפן רעדן. והיינו דאמר רבי חייא בן ר' יוחנן, דאס איז רבי חייא נאכזאגט פון רבי יוחנן, מאי דכתיב דאס וואס שטייט אין פסוק, נורא אלקים ממקדשך, דער אייבערשטער איז פארכטיג צוליב דעם וואס האט געטון צום בית המקדש, אל תקרא ממקדשך, זאלסט נישט דאס ליינען ממקדשך אלא ממקדשך. ממקדשך, זאלסט עס ליינען ווי עס וואלט געשריבן געווארן דורך דיינע געהייליגטע מענטשן, בשעה שעושה הקדוש ברוך הוא דין בקדושיו, ווען דער אייבערשטער באשטראפט זיינע הייליגע מענטשן מיט די דין, מיט מידת הדין, אויב זיי טוען א עבירה, מתירא, האבן מענטשן מורא צו זינדיגן ומתעלה, און דער אייבערשטער ווערט דערהויבן ומתהלל, און די מענטשן, און ווערט דערהויבן ביי די מענטשן און געלויבט. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, זוהר חלק א', פרשת ויגש, ריש י א עמוד ב', תא חזי קום און זע, מה כתיב וואס שטייט דארטן, ויברך יעקב את פרעה, יעקב קומט אראפ און ער האט געלויבט און ער האט באגריסט און געבענטשט דעם פרעה, אמר רב יוסף, פרעה, אף על גב דקמי' ברזא אחרא, אז כאטשיג פרעה בעצם ווען מען זאגט פרעה מיינט מען צו זאגן די סטרא אחרא, פרעה איז א negative זאך, פרעה איז א רשע, וואס הייסט ער בענטשט אים, וואס בענטשט ער פרעה, וועם בענטשט ער דא? יא, שמח דקא סמכינן לה, איז עס איז א אסמכתא אויף דעם אז וואס? אבל. איז נאר אסמכתא, וואס איז די אסמכתא? מ'וועט שוין זען. אבל באמת תא חזי קומען זיי. ס'איז באמת פרעה איז א קליפה, נאר וואס דען? געב א קוק, אין שיר השירים זעהן מיר שטייט דארטן, שלמה המלך שרייבט, לסיסוסי ברכבי פרעה דמיתיך ריוסי. ער איז מדמה דעם אייבערשטן אזוי ווי די רייטער פון פרעה. פארוואס טוט ער דאס? וואס מיינט ער מיט דעם צו זאגן? מען רעדט בעצם, די שיר השירים רעדט מען וועגן די ליבשאפט צווישן די אידן מיטן אייבערשטן, און פלוצלינג שרייבט ער אזא מין זאך, רכבי פרעה לסוס רכבי פרעה, איז וואס וואס גייט דא פאר? תא חזי און קום זע. אית רתיכין לשמאלא ברזא דסטרא אחרא, ס'איז דא מרכבות פון די לינקע זייט פון די סטרא אחרא פון די פון די negative פלאץ, ואית רתיכין לימינא ברזא דלעילא קדישא, און נאכדעם איז דא הייליגע, אזוי ווי ס'שטייט ואילן לקבל אילן זה לעומת זה עשה אלקים, אזוי שטייט דארטן, איז ואילן לקבל אילן, אילן דרחמי ואילן דדינא. אלעס וואס איז דא אין די negative איז אויך דא אין די positive, אלעס וואס איז דא אין די סטרא אחרא איז דא אין סטרא קדישא. so פרעה, כאטשיג פרעה איז בעצם אייביג א קליפה און א negative זאך, אבער פון דעם איז דא אויך די סטרא, די הייליגע פלעצער, און דאס איז די אייבערשטער גלייך צו, און דאס וואס ער האט געבענטשט יעקב, און דאס וואס טייטשט אז ס'איז דא פון דארטן וואס איז וואס איז דא די אילן דרחמי. וכד קודשא בריך הוא עבד דינא במצרים, ווען די אייבערשטער האט געטון דינא מיט די מצריים, כהאי גוונא דאינון רתיכין ממש, האט ער עס געטון מיט אזא מיט אזא מין אופן פון די מרכבות הטומאה ממש, וכגוון דיליה דהיא סטרא ממש, און אויף אזא אופן נאר אויף יענעם צייט אליינס מהאי סטרא מהאי סטרא, קטל ואפיק נשמתין, אזוי ווי יענע די צד הטומאה האט ער געהארגעט און ארויסגענומען נשמות, אף קודשא בריך הוא עבד בההוא גוונא ממש, דאס האט דער אייבערשטער אויך געטון אויף די אופן ממש, דכתיב וואס שטייט ויהרג שם כל בכור, אזוי ווי פרעה האט געגאנגען און ער האט ארויסגעהארגעט אלע בכורים פון מצרים, אלע בכורים פון די אידן האט ער געהארגעט, האט דער אייבערשטער געטון דין מידה כנגד מידה, און גענומען זיין טמא'נע זייט וואס ער האט געטון אלע שלעכטע זאכן, און אים געהארגעט און אוועקגענומען, וכן כולא במצרים בההוא גוונא ממש, די זעלבע זאך אלע מכות פון מצרים איז געווען אויף דעם פאל אז מ'האט געטון אלע negative זאכן וואס זיי האבן געטון פאר די אידן, האט מען זיי צוריק געשטראפט אזוי, בגין כך דמיתיך רעיתי, מיט דעם ביסטו, איך בין גלייך, ביסטו גלייך, כגוון דיליה, ממש לקטלא, אז אין דעם, וועגן דעם שטייט לסוסתי ברכבי פרעה דמיתיך רעיתי, אויף די אופן האסטו איר געהארגעט. דכתיב עס שטייט כי אני השם אני הוא ולא אחר, און לזימנא דאתא מאי כתיב, און אין די לעתיד לבוא וואס שטייט דארטן, מי זה בא מאדום חמץ בגדם מבצרה, בצרה, עס איז געווען איין ערי מקלט וואס האט געהייסן בצר, שטייט דארטן אז ווען די משיח וועט קומען גייט דער שטן די יצר הרע גייט זיך באהאלטן, ער וועט אריינלויפן, ער וועט וועלן זיך אנטלויפן, ער וועט זאגן אה ס'איז דא א ערי מקלט, ער וועט לויפן קיין בצרה, ער וועט מיינען ס'איז בצר, ער וועט לויפן קיין בצרה, און אפילו דארטן וועט מען אים ארויסשלעפן, און מען וועט אים שעכטן, מען וועט אים, ווי ס'שטייט בבואו מאדום חמץ בגדים זבח לו בבצרה, וטבח לו בבוגדים, דאס האט מען געדענקט ווען, איך וועל שוין זאגן א רגע, לאמיך ענדיגן, תא חזי קום און זע, מה כתיב וואס דא שטייט וישב ישראל בארץ מצרים בארץ גושן, יעקב איז צוריק געגאנגען אין ארץ מצרים אין ארץ גושן ויאחזו בה, און ער געירשנט דארטן ויפרו וירבו מאוד, און ער האט פארמערט דארטן, יא, מ'איז געבוירן געווארן ששה בכרס אחד, ויאחז בה אכסנת עלמין, ויאחז בה דהלון אחז כמה דקמיה, עס איז געווען דארטן, אזוי ווי שטייט דארטן, פרעה האט געגעבן פאר שרה די לאנד גושן און איר כתובה, ויפרו וירבו מאוד, ודאי דהא צערא דלא שרות בי וקיימא בתפנוקי עלמא, און ער איז געבליבן דארטן שטיין מיט די תענוגות עולם בגין כך ויפרו וירבו מאוד ברוך השם לעולם אמן ואמן. so דאס. דאס האט מיך דערמאנט מיך די מעשה אין די אין די ווען ס'איז געווען סאדאם חוסעין איז דאך געווען איינער וואס האט געהארגעט מיליאנען מענטשן, אונטער זיינע הענט זענען געהארגעט געווארן צוויי דריי מיליאן מענטשן, און ער איז געווען א אפענע שונא ישראל, ער האט געזוכט, ער האט געוואלט אונטער, ער האט געוואלט די גאנצע די אידן זאלן אונטערגעברענגט ווערן, ער האט געשאסן indiscriminately האט ער געשאסן ארץ ישראל missiles מיט זאכן, ס'איז נאך געווען, איך געדענק נאך יענע מלחמה, געלאפן מיט gas masks, ווייל מורא געהאט ער גייט ווארפן געז, צום סוף און ער האט מען זיך אקעגן געשטעלט מיט אים אין די שטאט בצרה האט מען זיך אקעגן געשטעלט מיט אים, און דארטן האט מען זיך די revolution האט זיך אנגעהויבן דארטן. ווילאנג ער איז אנטלאפן, מען האט אים געטראפן אין א גריב, א ד' על ד', האט מען אים געטראפן מיט א גרויסן לאנגן בארד, און ווען ער איז ארויסגעקומען, צום סוף האט מען אים טאקע דארטן געהאנגען, און מען האט שוין געזען דארטן אינמיטן גלות האט מען געזען ווי דער אייבערשטער פארלאזט נישט אפילו א גרויסע אזא גרויסע אנטיסעמיט האט מען האט געזען זיין מפלה, front פון די גאנצע וועלט האט געזען זיין מפלה, און אזוי די אייבערשטער ווייזן אויך אויף אלע שונאי ישראלים ווען זיי וועלן זיי אומברענגען לעיני כל העמים. זאגט די הייליגע רמב ם הלכות תשובה פרק ב', כל המתוודה בדברים, ווער זיך מתוודה מיט ווערטער ולא גמר בלבו לעזוב אבער אין זיין הארץ האט ער זיך נישט געהעריג באראטן אז ער גייט איבערלאזן, הרי דומה לטובל ושרץ בידו, אזוי ווי איינער זאגט איך גיי מיך טובל'ען ווייל איך וויל מיך רייניגן, אבער ער האט א שרץ אין זיין האנט, so וויאזוי רייניגסטו דיך? ביסט נאך אלץ אין מקווה און דו האלסט נאך אלץ אין די הענט א שרץ, ביסט נאך אלץ טמא, שאין הטבילה מועלת לו, די טבילה וועט נישט העלפן פאר אים עד שישליך השרץ ווילאנג ער ווארפט נישט אוועק דעם שרץ. וואס איך געדענק מאטא פראנק פלעגט זאגן ערב ראש השנה פלעגט ער רעדן דרשות דארט און ער האט געזאגט יא, ער איז שוין געווען הייזעריג דעמאלטס, און ער האט געזאגט יא, מען נעמט זיך אונטער אז מען גייט נישט דאס טון מער און מען גייט נישט דאס טון, אבער דו האסט דאך אלץ די contact אין דיין phone, האסט דאך אלץ די contact אין די phone, ווארף ארויס דעם contact, ווארף ארויס דעם contact, ווארף ארויס דעם, אדער דעם טעלעפאן אינגאנצן, whatever ס'זאל נישט זיין, קענסט נישט זאגן אז דאס און איך גיי זיין הייליג, דו האסט דאך אלץ דעם contact, ס'איז דאך א טובל ושרץ בידו, וכן הוא אומר ומודה ועוזב ירוחם, וצריך לפרוט את החטא שנאמר אנא חטא העם הזה חטאה גדולה, שטייט אין פסוק אז אנא חטא העם וישם אלהי זהב, משה רבינו האט געזאגט, איך בעט דיך די פאלק האט געזינדיגט מיט א גרויסע זינד, זיי האבן געמאכט א גאלדענעם אפגאט. סעיף ב' מדרכי התשובה, להיות השב צועק תמיד לפני ה' ובכיה בתחנונים, די פירער פון א בעל תשובה דארף אייביג בעטן דעם אייבערשטן זאל מוחל זיין אויף זיינע עבירות, ועושה צדקה בכפי כוחו, און זאל טון, געבן צדקה וויפיל ער קען, ומתרחק הרבה, און איז זיך אסאך דערווייטערט מן הדבר שחטא בו, פון די special פון די זאך וואס ער האט געזינדיגט, ומשנה שמו, ער זאל ער זאל טוישן זיין נאמען, וואס הייסט טוישן זיין נאמען? ער באקומט א נייע שם, ממש א נייע, פשש, האסט עס געהערט פון אים? האט א נייע שם באקומען, כלומר אני אחר, איך בין אן אנדערער, ואיני אותו האיש, איך בין שוין נישט יענער מענטש שעשה אותן המעשים, וואס האט געטון די אלע אנדערע זאכן, די שלעכטע מעשים, ומשנה מעשיו כולן לטובה, און ער טוישט אלע זיינע מעשים צו גוטנס, און לדרך ישרה און צו א גלייכן וועג, וגולה ממקומו, ער גייט אוועק פון אין גלות פון זיין פלאץ, שגלות מכפרת עוון, ווייל די גיין אין גלות טוט מכפר זיין אויף די זינד, מפני שגורמת לו להיכנע, ס'איז אים גורם ער זאל זיך מכניע זיין ולהיות עניו, זאל זיין א עניו ושפל רוח. ס'איז אמת, איך קען ענק זאגן דאס. ושבח גדול און א גרויסן שבח לשב שיתוודה ברבים, ס'איז א גרויסע מעלה פאר די מענטש וואס טוט תשובה אויף עבירות פון בין אדם לחבירו, ער זאל זיך מתוודה זיין, וואס הייסט מ'זאל זיך מתוודה זיין ברבים, ווייל ס'איז לכאורה א סתירה אין רמב ם דא, איין פלאץ שטייט אז מ'זאל זיך נישט מתוודה זיין ברבים אויף עבירות, מ'זאל נאר דאס זאגן פארן אייבערשטן אליינס, און דא שטייט מ'זאל עס טון ברבים, נאר זאגט מען אויף דעם אז מ'רעדט בין אדם לחבירו, ויודיע פשעיו להם, ער זאל לאזן וויסן די זינד וואס ער האט געזינדיגט, ומגלה עבירה שבינו לבין חברו לאחרים, ער זאל פארציילן די עבירה וואס ער האט געזינדיגט צו זיין חבר, צו פרעמדע מענטשן, אז זיי זאלן בעטן פאר יענעם זאל מוחל זיין, ואומר להם, און ער זאגט צו זיי, אמנם, ס'אמת, חטאתי לפלוני, איך האב געזינדיגט פאר יענעם ועשיתי לו כך וכך, און איך האב געזינדיגט מיט יענעם מענטש, איך האב אזוי און אזוי געטון צו אים, והריני היום שב ומתנחם, און היינט טו איך תשובה און איך האב חרטה, וכל המתגאה ואינו מודיע, אבער דער מענטש וואס איז גרויס ביי זיך און ער לאזט נישט וויסן אין די עפנטליכקייט זיין זינד, אלא מכסה פשעיו נאר ער באהאלט זיינע זינד, און ער זאגט נישט פאר קיינעם, אין תשובתו גמורה, איז דאס נישט קיין גאנצע תשובה, שנאמר ס'שטייט אין פסוק אין משלי, מכסה פשעיו לא יצליח, דער וואס פארדעקט זיינע זינד וועט נישט באגליקט ווערן. זאגט די הייליגע חרדים מוסר פרק ס' פרק ס' ו פ' ז eighty seven לב חושב בעניני גוף בעניני גופו בעת תפילה חזרת שליח ציבור אויב די הארץ טראכט פון זאכן וואס וואס באלאנגט צו די גוף ווען ער דאווענט אדער ווען די חזן זאגט הויכע שמונה עשרה גדול עוונו מנשוא איז זיין זינד זייער גרויס. ועליו נאמר, אויף דעם זאגט דער פסוק, ובוזי יקלו, די איך פארשעמען מיך אליינס, פארשעמען ווערן און ווערן גרינג געשעצט, כדאיתא בזוהר וואס שטייט אין זוהר הקדוש שאין לך בוזה שמו גדול מזה, נישטא קיין גרעסערע בזיון פאר דעם נאמען פונעם אייבערשטן. שהרי לפני מלך, ווייל ווען א מענטש שטייט פאר א מלך בשר ודם, אפילו לפני אחד משריו, אפילו נאר איינער פון די הארן, ברעש ורעד אדם עומד, שטייט דאך דער מענטש מיט שרעק און מיט ציטערניש, וירא, און האט מורא, פן ילקה בדבריו, טאמער וועט ער געשטרויכלט ווערן דורך זיינע רייד, טאמער וועט ער נישט רעדן ווי עס פאסט פאר זייער כבוד, כי ווייל מיט דעם וועט ער אויפוועקן די צארן פונעם מלך, חמת מלך מלאכי מוות, די צארן פונעם מלך ברענגט אויף דעם מענטש די מלאכים פון טויט, וכל שכן חמת מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שאפילו משה רבינו עליו השלום היה ירא, אפילו משה רבינו האט מורא געהאט שנאמר וואס עס שטייט כי יגורתי, איך האב מורא געהאט מפני האף והחימה, פון די כעס און צארן פונעם אייבערשטן. ועוד עוונו גדול, און וועגן נאך א זאך איז זיין זינד זייער גרויס, שלא העיד עדות שקר בעצמו, ווייל ער האט זיך אליינס פאלשע עדות געזאגט, שאמר בקריאת שמע, אין קריאת שמע האט ער געזאגט לעבדו, ער זאל דינען בכל לבבכם מיטן גאנצן הארץ, שהיא עבודה שבלב, זו תפילה, עבודה שבלב איז דאך תפילה, והרי לבבו פונה מעם השם, אבער דער אייבערשטער, אבער זיין הארץ קערט זיך אוועק פונעם אייבערשטן, לשטות מחשבות, פון טראכטן פון אנדערע זאכן, יאמר השם עליו, זאגט מען אים דער אייבערשטער אותי עזבו, מיך האסטו איבערגעלאזט מקור חיים, מקור מים חיים, לחצוב להם בורות בארות נשברים וגומר. וכתיב עס שטייט קרוב אתה בפיהם ורחוק מקריותיהם, דו ביסט נאנט צו זייערע מיילער מיט זייער מויל רעדן זיי צו דיר, אבער ביסט ווייט פון זייערע נירן און זייערע געדאנקען ביסטו נישט דא, וכתיב וואס שטייט אין פסוק, דער אייבערשטער זאגט צו ישעי' הנביא, בפיו, נאר מיט זיין מויל, ובשפתיו, און מיט זיינע ליפן, כיבדוני, געבן זיי מיך כבוד, אבער ולבו, זיין הארץ, רחוק ממני איז ווייט פון מיר. וכתיב, נאך שטייט אין פסוק, ואם אב, אויב איך בין טאטע, ואם אב אני, אויב איך בין א טאטע, איה כבודי, ווי איז דער כיבוד אב? ואם אדונים אני, אויב איך בין אזוי ווי א האר, איה מוראי, ווי איז די מורא וואס מען האט פאר א האר? שקראוני בתפילה, ווען דער מענטש האט מיך גערופן ביים דאווענען, אב הרחמן שמע קולנו, ער זאגט טאטע, דערבארעמדיגער טאטע, הער צו מיין קול. און בראש התפילה, אין אנהייב פון תפילה פאר מען הייבט אן צו דאווענען שמונה עשרה זאגט מען השם, שפתי תפתח, רבונו של עולם עפן אויף מיינע ליפן, לעבדו ברחימה כאב, און מען דארף אים דינען מיט ליבשאפט אזוי ווי צו א פאטער, ובדחילו, און מיט מורא, כאדון אזוי ווי צו א האר. ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.